Nyob zoo ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv zoo siab tos txais nej sawv daws los koom kuv nyob rau hauv kuv xoj ntawm no. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj movie uas muaj lub npe hais tias Nraug Zaj Qau Hlub Rau Nkauj Nab. Es yog li ntawd thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ho ua siab ntev nrog kuv mloog seb zaj movie ntawm no thaum pib mus txog ntua thaum xaus saib yuav zoo li cas. Zaj movie ntawm no nws lub hauv paus kuj pib hais tias, puag thaum ub ntev heev los lawm, tau muaj ob tug nab, ib tug nab dawb ib tug nab ntsuab. Nkawd ob leeg kuj tau txia los ua ib co tib neeg. Tus nab dawb tau muaj kev hlub nrog cov tib neeg, thiaj li ua rau tus nab ntsuab tau txais kev theej txhoj mus nrog, thiaj li raug kaw nyob rau lub ntiaj teb luaj tshua, tau txais kev txom nyem txhij toob pua yam mus kom tas ib txheej ib tiam. Tab sis nyob los ib hnub Cum Yej Sis, yog tus nkauj nab ntsuab los yog Nees Ej, kuj tau txais kev pom siab ntawm Siv Yav uas yog ib tug zaj saub, yog ib tug tim tswv saib xyuas cov nkoj, uas yog tus saib xyuas tus dej hiav txwv dub. Nws kuj yog pog Ej, nws kuj tau muab lub neej tshiab rau Nees Ej, thiaj li ua rau Nees Ej yog ib tug laus pav kav lub tsev so peb tiam. Ces pog Ej kuj tau ua khawv koob rau phau ntawv kom pauv los ua tus me nyuam tub muaj lub npe hais tias Cawm Seej, los nrog Nees Ej nyob tu saib xyuas Nees Ej. Ho lub tsev so ntawm no kuj yog ib qhov chaw so, thiab yog qhov chaw hauv dej hauv cawv nrhiav kev lom zem rau txhua cov hais dab ntawm lub ntiaj teb luaj tshua. Ces tom qab ntawd 300 xyoo dhau mus, nyob rau lub sij hawm lub tsev so tab tom muaj kev lom zem rau txhua cov hais dab, nyob nyob kuj muaj ib pab dab txhob txwm nrhiav teeb meem sib cav sib ceg, lawv tau quab yuam kom ib tug ntxhais nws haus cawv. Nees Ej uas yog lub cev nab kuj tau nkag tawm los muab lawv pab ntawd hem, ua ntej nws yuav txia rov qab los ua ib tug tib neeg, thiab tseem tau hais kom Cawm Seej muab lawv pab ntawd ntiab khiav tawm mus, vim yog nws yog ib tug poj nab uas muaj lub hwj chim, thiab kuj tseem tau txais lub koob lub npe hais tias nws yog tus saub tim tswv uas saib xyuas cov nkoj tus qub hluas nkauj, thiaj li ua rau cov pab dab ntawd kam los mus yam yooj yim. Tab sis nyob nyob Xiaum Lauj tus poj niam uas Nees Ej pab cia ntawd, nws tau sawv tsees los hais lus iab liam rau Nees Ej hais tias Nees Ej tau txeeb nws tus txiv mus, thiaj li ua rau cov neeg nyob rau sab hauv sib tw xav paub. Nees Ej tau hnov li ntawd nws thiaj li luag tawm los, ces nws kuj tau hais tawm los hais tias, kuv Cum Yej Sis tuag ntawm hauv ntaj tau, tab sis yuav tsis tuag vim txoj kev hlub. Koj tuaj qhov twg tuaj ces rov qab mus rau qhov ntawd, tsis txhob los nrhiav teeb meem rau yus tus kheej li ko. Xiaum Lauj nws tus kheej tau hnov li ntawd thiaj li ua rau nws tsis txaus siab heev, nws thiaj li tau txia mus ua ib tug dab puav ncaj qha tuaj mus nrog Nees Ej sib ntaus. Tsis tas li ntawd nws kuj tseem tau piav txog ib yam khoom uas muaj nqis, ces Nees Ej nws kuj tau nrog tus dab puav sib ntaus. Nws tau siv txuj ci thiab lub tswv yim thiaj li ua rau tus dab raug mob. Tab sis tus dab puav ntawd siv lub sij hawm Nees Ej tsis nco qab ceev faj, nws thiaj tau tso cov hmoov tshuaj liab tuaj mus rau Nees Ej, thiaj li ua rau Nees Ej ib ce mob txias ti nkaus pob txha, ua rau Nees Ej mob tau txim txom heev. Seem Xyus yog tus kws kho mob thiab yog tus ntaus phis uas muaj koob nrov npe heev, uas nws kuj tseem tab tom nyob rau sab hauv. Nws thiaj li ntaus phis kiag tam sim kom pab tshuab cov pa phem ntawd mus. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus dab puav nws kuj tab tom ya yuav los mus tua Nees Ej, ces kuj muaj ib tug poj niam hnav cev khaub ncaws xim liab, nws kuj tau ya los mus tiv thaiv tus dab puav cia. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd pog Ej kuj tau qhib plho qhov rooj tawm plaws tuaj thiab ua rau muaj xeem ntsis ntsa iab tuaj mus rau dab puav lub qhov muag, ces thiaj li ua rau nws tsis pom kev tsis pom qab yuav ya mus rau qhov twg. Ces tus poj niam hnav cev khaub ncaws liab thiaj li siv lub sij hawm no muab rab ntaj ncaj qha mus hno tus dab puav lub nrog cev, thiaj li ua rau nws tuag lub nrog cev yaj ua cov pa dub nciab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd pog Ej kuj tau hais rau lawv sawv daws hais tias, zaum no lub ntiaj teb luaj tshua tab tom muaj kev kub ntxhov, zaum no nej sawv daws kuj nyob rau qhov chaw ntawm no, ces nej sawv daws kuj yuav tsum nco ntsoov qhov txiaj ntsig hnub no cia. Txij hnub no mus nej sawv daws tsis txhob tuaj tsim teeb meem tu nrho. Ces nws thiaj li muab tus pas siv zog tswm rau hauv av tseem tsis maj zeej khiav mus thiab. Cov dab uas nyob rau sab hauv thiaj li maj zeej sib tw khiav tawm zom zaws. Ces nyob ib pliag pog Ej thiaj li cuam hwj tshuaj lwg dej tuaj mus rau Cawm Seej, vim kom nws ua tus muab tshuaj rau Nees Ej haus. Ces pog Ej kuj tig mus hais rau tus poj niam hnav cev khaub ncaws liab hais tias, koj tuaj rau ntawm no ua dab tsi? Ces tus poj niam hnav cev khaub ncaws liab thiaj teb hais tias, kuv tsuas yog tuaj xawb nrhiav neeg xwb. Ces pog Ej thiaj hais rau nws hais tias, yog tuaj rau qhov chaw ntawm no lawm, kuj rau siab ua koj tej hauj lwm kom tiav, tsis txhob tuaj mus tsuas tshuam lwm tus tej teeb meem, tsam yuav nrhiav kev kub ntxhov los rau yus tus kheej xwb. Hais kiag li ntawd tag nrho ces pog Ej kuj taug kev tawm los mus. Ces nyob ib pliag tom qab ntawd Nees Ej tau noj tshuaj tag kuj ua rau nws tus kheej kheev zog tuaj, ces nws thiaj li tau hais ua tsaug rau tus poj niam hnav cev khaub ncaws xim liab. Ces nws thiaj tau noog lub npe thiab ua rau nws paub hais tias hu ua Muj Yaum. Ces Muj Yaum kuj tau noog Nees Ej hais tias, tus dab puav ntawd ntshe yog tuaj ntsib koj vim yog xav tau cov khoom muaj nqis. Tab sis ho ua rau Nam Ej tus kheej tsis paub hais tias yam khoom muaj nqis ntawd yog dab tsi. Muaj Yaum thiaj qhia rau Nam Ej hais tias yam khoom muaj nqis uas tus dab puav hais txog ntawd, qhov tseeb yog lub pov haum zeb ntawm lub ntiaj teb luaj tshuas, yog lub pov haum Vaj Sa Lab. Yog hais tias leej twg tau noj lub pov haum ntawd, yuav ua rau nws cov hwv xyeej khawv koob muaj zog tuaj ntxiv ib xyoos, ces kuj yuav ua rau nws tus kheej tsheej mus ua ib tug saub, muaj hwv xyeej khawv koob yuav luag npaum tswv ntuj. Nws yuav tshwm sim tuaj nyob rau hnub Leej Siu, los yog hnub lub ntiaj teb luaj tshuas yuav tau ntsib kev kub ntxhov nyob rau 1000 xyoo mas muaj ib zaug. Ces thiaj li ua rau Nam Ej mas pib nkag siab los rau sab ntawm cov pab dab uas yog lub hauv paus lawv tuaj tsim teeb meem hauv Nam Ej lub hab. Qhov tseeb lawv sawv daws txhob txwm tsim kom muaj qhov teeb meem tuaj, vim siv ntxias ua kom Nam Ej tawm los, vim lawv xav paub kom ntseeg siab tau hais tias lub pov haum Vaj Sa Lab nyob nrog Nam Ej tiag. Tsis tas li ntawd tus ntxhiab txias hauv Nam Ej lub nrog cev kuj ho muaj feem zoo li lub pov haum Vaj Sa Lab nyob rau 9 mus txog 10 feem. Ces lawv sawv daws thiaj li coj qhov teeb meem ntawm no los mus qhia rau lawv tus thawj coj me, nws kuj yog tub huab tais ntawm cov haiv dab. Ces tus thawj coj me thiaj li tau txib cov dab kom tuaj mus txeeb lub pov haum los. Tsis tas li ntawd kuj tseem tau txib kom lawv mus tua tus tim tswv saib xyuas cov nkoj los rau sab ntawm Nam Ej. Tom qab uas Nam Ej tau paub nqi zoo ntawm lub pov haum, thiaj li ua rau Nam Ej muaj siab xav tuaj mus nrhiav, vim xav siv lub pov haum coj los tso nws tus niam laus ua raug kaw nyob rau hauv lub ces dis. Ho sab ntawm Cawm Seej, ntawm nws tus kheej nws kuj xav kom Phaj Ej thiab Nam Ej rov qab los sib hlub ib zaug ua ke dua. Ces nws thiaj li siv lub tswv yim tuaj mus dag rau Phaj Ej hais tias Nam Ej yuav tuaj mus ntsib nws ntawm ntug dej, thiab nws kuj tseem tuaj mus dag rau Nam Ej hais tias Phaj Ej xav kom nws tuaj mus sib ntsib. Ces Phaj Ej ntawd kuj tuaj mus tos Nam Ej raws li teem tseg, tab sis tus neeg uas tuaj ntsib Phaj Ej ho yog Muj Yaum. Ces thiaj li mam ua rau paub hais tias Muj Yaum thiab Phaj Ej nkawd tau sib paub los dua, thiab kuj tseem zoo li Muj Yaum nws tseem muaj siab nyiag nyiam Phaj Ej. Nam Ej uas tuaj txog tom qab thiaj li tau sawv nyiag saib nkawd ob leeg, thiaj li ua rau nws pom Muj Yaum ua lais tuaj mus rau Phaj Ej, vim yog Phaj Ej tsis kam khiav tawm ntawm lub ntiaj teb luaj tshuas nrog nws mus, thiaj li ua rau nws tus kheej npau taws heev yuav luag poob lub nkoj. Ces thiaj li ua rau Phaj Ej maj zeeg mus muab nws puag cia. Nam Ej uas ntsia pom li ntawd kuj ua rau nws nkag siab yuam kev, nws xav hais tias ntshe Phaj Ej yog neeg siab coob, thiaj li tig rov qab taug kev tawm los mus. Yam nws tus kheej tsis paub hais tias nws tau ua tus pas rhais plaub hau uas yog nws tus niam laus li poob rau thaj chaw ntawd, ces nws kuj tau taug kev rov qab mus ke mus ke quaj. Ces nyob nyob cov tshuaj txhaum txias hauv Nam Ej lub nrog cev kuj huam tuaj, thiaj li ua rau Nam Ej cia li vau tsaus muag tsis hnov lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd Cheem Xyus ho tuaj ncaj pom Nam Ej, nws thiaj li tau pab Nam Ej cia, ces coj Nam Ej los mus pw txhiab taws. Nws ntsia pom Nam Ej no no, nws thiaj li hle nws lub tsho coj mus vom Nam Ej. Tsis tas li ntawd ntsia zoo li Cheem Xyus kuj nyiag nyiam Nam Ej. Tom qab nyob rau thaum yav sawv ntxov, Nam Ej thiaj hnov sawv los, thiaj li ua rau nws poob siab hais tias ua cas nws ho los pw rau qhov chaw ntawm no. Tsis tas li ntawd tseem muaj leej twg lub tsho vov rau nws tib si thiab. Ces nws thiaj li qaws plaub hau yuav sawv tsees los mus, thiaj li mam ua rau nws paub hais tias nws tus niam laus rab koob khawm plaub hau tau poob ploj mus lawm. Nws thiaj li maj zeeg ya tuaj mus rau saum ntuj xawb nrhiav hu Phaj Ej. Phaj Ej thiaj li tawm los nug Nam Ej hais tias, puas yog koj xav ntsib kuv? Nam Ej thiaj li teb rau Phaj Ej hais tias, kuv tsis yog xav tuaj ntsib koj, kuv tsuas yog xav tau tus pas rhais plaub hau uas yog kuv tus niam laus li rov qab xwb. Phaj Ej thiaj li cev los mus rau Nam Ej thiab nroo rau Nam Ej hais tias, koj tus niam laus tus pas rhais plaub hau xwb koj twb saib xyuas tsis tau, es yog li ntawd yus tus kheej yuav ua cas saib xyuas tau? Nam Ej ntsia pom Phaj Ej cev los thiaj li maj zeeg mus txeeb tus pas rhais plaub hau ntawm Phaj Ej, ces nws kuj maj zeeg ya los mus. Phaj Ej ntsia pom li ntawd thiaj li maj zeeg ya caum Nam Ej qab. Nam Ej thiaj hais rau Phaj Ej hais tias, kuv yuav tuaj mus nrhiav lub pov haum zeb Vaj Xab Lab, thiaj li yuav tso tau kuv tus niam laus tawm ntawm lub ces dis. Phaj Ej txhawj xeeb txog Nam Ej heev, nws thiaj hais rau Nam Ej hais tias, ua cas koj tsis txawj txhawj txog koj tus kheej li? Phaj Ej hais li ntawd los Nam Ej yeej tsis quav ntsej li, nws tseem tso pa muab tej kev chim siab ua tuaj mus rau tus dej luaj tshuas, thiaj li ua rau cov dej khov tawg mos nyoos tuaj ua txhais zeb ya tuaj mus hlais Nam Ej, thiaj li ua rau Nam Ej cia li tsaus muag tsis hnov lawm. Phaj Ej ua ntsia pom li ntawd thiaj li maj zeeg ya los mus txais Nam Ej cia, maj zeeg coj Nam Ej rov qab los mus tsev. Ces Phaj Ej kuj tau muab Phaj Ej cov khawv koob tso mus rau Nam Ej, pab cawm Nam Ej txoj sia cia. Tom qab uas Phaj Ej tso khawv koob rau Nam Ej tag, nws kuj tau dhau hwj zeb lwg paj ntug dej tawm los, ces tuaj mus rau Cawm Tsheej thiab hais rau Cawm Tsheej hais tias, koj muab cov kua tshuaj ntawm no coj mus pleev rau Nam Ej qhov kiav txhab. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd Muaj Yaum nws kuj nkag ncaj qha tuaj, nws thiaj li hais tias cia nws mam ua tus pleev tshuaj rau Nam Ej, ces Phaj Ej thiaj li cev los mus rau nws. Ces tom qab ntawd Muaj Yaum thiaj li coj Nam Ej los mus da dej, ces nws thiaj li tau tham tawm los hais tias peb tiam tas los Tsis muaj ib tug txiv neej twg yuav tsis quaj quav rau kuv, tab sis tus tim tswv saib xyuas cov nkoj ntawd nws ho cia li nyiag nyiam koj, quaj quav rau koj heev mus tsis tau rau qhov twg. Yam twg uas kuv tsis tau lwm tus txhob npau suav hais tias yuav tau, ces muaj yam uas kuj tau pib kho Nees Ej. Ces nws kuj tseem tau nyiag tso tshuaj tsa hlub mus rau Nees Ej cov tshuaj, thiaj li ua rau Nees Ej nyob tsis tau cheem tsis tau nws tus kheej. Nws thiaj li tau haub ntxias Tshwm Xius tuaj mus rau hauv nws lub txaj. Hmoov zoo uas Phaj Ej ho txais tau kev txawv txav zaum no, Phaj Ej thiaj li tau ncaj qha tuaj ntawm Nees Ej lub tsev. Ces nws thiaj li maj zeeg mus saum Nees Ej lub txaj qhib plho qhov rooj, thiaj pom Nees Ej nkawd ob leeg pw sib tawb nyob rau hauv av. Nees Ej ua ntsia pom Phaj Ej kuj ua rau nws tsis qhuab qhov muag, nws tseem muaj plhus hais lus haub ntxias thab Phaj Ej hais tias, hnub no kuv thov kawm zaj khawv koob nce phab ntsa kev hlub es puas tau na? Ua rau Phaj Ej mas tsis xav hais lus hlo. Phaj Ej thiaj hais rau Nees Ej hais tias, qhov chaw ntawm no muaj neeg coob txog txhiab phav leej, koj ho los ua dog ua dig nrog txiv neej ntawm no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Cawm Tshee thiaj li tau khiav nkag tuaj, nws thiaj li los cab Tshwm Xius tawm los mus. Nees Ej ntsia mus pom muaj yam sawv nyob rau sab nraud saib, nws thiaj li npau taws kaw lub qhov rooj cia. Ces Nees Ej thiaj li sawv tsees ncaj qha mus ntawm Phaj Ej, nws thiaj li tau coj tus xeeb ceem haub ntxias Phaj Ej. Thiab Nees Ej nws kuj tseem tau hais yam uas khuam rawv hauv nws siab noog Phaj Ej hais tias, Chiv yam koj tsis muaj lub plawv tiag tiag los? Ua cas kuv ho tsis hnov koj lub plawv dhia? Phaj Ej thiaj li teb rau Nees Ej hais tias, kuv lub plawv tau muab rau ib tug neeg ntev heev los lawm. Ua rau Nees Ej mob siab heev thiaj li tib thawb Phaj Ej vau los mus. Tab sis vim yog txoj kev hlub thiaj li ua rau Nees Ej cheem tsis tau nws lub siab, nws thiaj li hais rau Phaj Ej hais tias, koj lub plawv nws txias los tau 300 xyoo lawm, thaum twg nyob hauv koj lub siab mam li sov tuaj. Nees Ej hais kiag li ntawd tag nrho, Nees Ej kuj mus muab Phaj Ej hnia lawv rau sab ntawd Muaj Yaum nws kuj tau ncaj qha tuaj mus ntawm cov haiv dav, nws thiaj li tuaj mus sib sab laj nrog tus thawj coj me. Vim xav muab Nees Ej tua thiaj li ua rau nws tau Phaj Ej. Los rau hnub tom qab Phaj Ej nws kuj paub hais tias Nees Ej npaj lub siab yuav tuaj mus nrhiav lub pos haum zeb Vaj Xab Lab. Phaj Ej thiaj li tau tsa ncauj thov Nees Ej, thov kom Nees Ej txhob npaj siab tuaj mus nrhiav lub pos haum zeb. Nees Ej nws kuj ua tsis tau li hais, vim hais tias nws xav tuaj mus pab nws tus niam laus heev. Nyob rau tom qab Muaj Yaum nws kuj tuaj mus ntsib Nees Ej, nws thiaj hais kom Nees Ej tso Phaj Ej mus, vim 800 xyoo tas los nws thiab Phaj Ej nkawd ob leeg tau sib hlub ua ke. Nyob los ib hnub tsis yam nws kawm khawv koob thiaj li ua rau nws cov pa khawv koob tawg, thiaj li ua rau nws poob los rau hauv tib neeg ntiaj teb. Nws thiaj tau koj pab nws txoj sia cia. Ces txij li thaum ntawd los nws thiaj li tsis kam los nrog kuv nyob rau saum qaum ntuj lawm. Nab Ntsuab, koj nyob ntawm no los ntev, koj niam tsis paub hais tias tus tim tswv saib xyuas cov nkoj nws yeej raug tsim kom los tuag ntawm no. Vim hnub Leej Tshis 100000 xyoo mam muaj ib zaug, ces tus tim tswv saib xyuas cov nkoj nws kuj yuav tuag ntawm ntiaj teb luaj tshua. Ces Nees Ej thiaj hais tias, yog li ntawd vim yog koj txoj kev ntshaw, koj thiaj li muaj qhov tshuaj tsa hlub coj mus tov nrog kuv hwj tshuaj. Koj txhob txwm ua kom Chiv Yav tuaj pom kuv nyob rau lub sij hawm ntawd. Muaj Yaum thiaj teb hais tias yog. Nees Ej thiaj hais rau Muaj Yaum hais tias, yog hais tias Chiv Yav xav mus kuv yeej tsis cheem Chiv Yav cia. Ces Nees Ej thiaj li ua khawv koob qhib lub qhov rooj ntiab Muaj Yaum khiav. Nyob rau hmo ntawd yav ib tag hmo, Muaj Yaum kuj rov qab tuaj mus ntsib tus thawj coj me, thiaj li ua rau nws paub hais tias qhov tseeb tiag tus thawj coj me kuj yog Tsham Xius, thiaj li ua rau Muaj Yaum xav tsis txog. Ces nkawd ob leeg kuj tau sib tham ua ke, thiaj li ua rau Muaj Yaum muaj lub siab xav hais tias tej zaum tus thawj coj me tab tom nyiag nyiam Nees Ej, thiaj li tsis kam nqis tes ua raws li nkawd tau npaj cia. Ces tus thawj coj me kuj tsis kam lees li Muaj Yaum hais. Ces tom qab ntawd tus thawj coj me cov tub txib kuj tuaj mus muab Phaj Ej lub nkoj ua kom puas ntsoog, ho sab ntawm tus thawj coj me, nws kuj tau rov qab mus ntawm Nees Ej lub tsev so, thiaj li pom Nees Ej tab tom yaum cov neeg uas tuaj noj mov nyob rau hauv lub tsev so. Hauv cawv ua ke ua zaum kawg yav lom zem heev, vim tag kis yog hnub Leej Xius lawm, yog hnub uas tsis paub hais tias tseem tshuav leej twg yuav tau nyob leej twg yuav tau tuag. Ces Nees Ej thiaj li tau muab cawv rau lawv sawv daws haus dawb. Tsis tas li ntawd nws tseem tau hais tias, yog leej twg xub qaug ua ntej kuv muaj khoom plig pub rau tus ntawd. Ces tus thawj coj me thiaj li tau nqes ncaj qha los ntawm Nees Ej, nws thiaj nug Nees Ej hais tias, yog hais tias kuv qaug es kuv yuav tau dab tsi? Nyob rau lub sij hawm nkawd ob leeg tseem sib tso dag ua ke ntawd, nyob nyob kuj muaj ib tug neeg cuam riam tuaj mus yuav tua Nees Ej. Tsham Xius nws xam mus pom nws thiaj li tau pab Nees Ej cia, ces nws kuj tau koom nrog Nees Ej haus cawv qaug ua ke. Los rau sab ntawm Phaj Ej, nyob rau lub sij hawm Phaj Ej tuaj mus txog ntawm lub nkoj, Muaj Yaum kuj tau tshwm tawm tuaj, nws thiaj li tau hais kom Phaj Ej muab lub pov haum thiab lub plawv zaj xa tuaj rau nws. Hais kiag li ntawd tag nrho nws thiaj li ncaj qha mus muab Phaj Ej ntaus. Phaj Ej thiaj li tib nkaum ya mus saum lub nkoj, ces nkawd ob leeg thiaj li sib ntaus ua ke. Sib ntaus ib pliag Muaj Yaum thiaj li swb rau Phaj Ej. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lub ntuj cia li hloov pauv, qab ntuj cia li dub nciab. Ces Phaj Ej thiaj li xuas nws lub hauv siab ntsia ntsoov tuaj mus rau qab ntuj, ces thiaj li ua rau Muaj Yaum mas nkag siab tau hais tias qhov tseeb tiag lub pov haum kuj yog Phaj Ej lub plawv. Nyob rau lub sij hawm hnub Leej Xius tuaj txog, Nees Ej nws kuj nkag tshav, vim thiaj li yuav tiv thaiv tau nws tus kheej cia. Tab sis muaj yaum kuj tsis tos qeeb, nws kuj ncaj qha tuaj ntawm Nas Ej. Nws kuj tau ua khawv koob tuaj mus rau Cawm Tsheej, vim Cawm Tsheej tiv thaiv nws tsis pub nws mus ntawm Nas Ej, ces nws kuj tab tom ncaj qha yuav mus ua phem rau Nas Ej. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus thawj ncauj me kuj tau tshwm tawm tuaj, nws thiaj li ua khawv koob thawb Muaj Yaum tawm los mus ntawm Nas Ej, thiab tseem hais rau Muaj Yaum kom txhob ua phem rau Nas Ej. Ces tus thawj coj me nws kuj ncaj qha mus pem Nas Ej hauv ntej, nws ntsia tuaj mus rau Nas Ej yam Nas Ej yog tus neeg uas nws hlub, vim nws xav kom Nas Ej paub hais tias nws muaj siab rau Nas Ej. Ua ntej nws yuav hais rau Nas Ej hais tias, kev hlub yog ib yam ua phem tshaj plaws hauv lub ntiaj teb, tab sis zaum no koj twb hla dhau nws tau lawm. Nas Ej thiaj hais rau nws hais tias, koj nkag siab yuam kev lawm. Txawm hais tias kev hlub yuav yog yam ua phem tshaj plaws, tab sis kuv twb tseem muaj siab muaj ntsws, kuv twb tsis yog ib tug neeg tsis muaj siab muaj ntsws ib yam li koj. Thiaj li ua rau tus thawj coj me npau taws heev, nws thiaj li hais tias, niag tim tswv saib xyuas cov nkoj ntawd nws thiaj li yog tus neeg tsis muaj siab muaj ntsws. Niag ntsej muag ntawd ntau txhiab xyoo dhau los no, nws twb tsis kam mus xa kuv niam tus ntsuj plig mus thawj thiab, vim hais tias nws ntsia pom kuv txiv yog tus huab tais dab uas yog tus thawj coj ntawm lub ntiaj teb dab, thiaj li ua rau kuv niam tuaj mus nyob rau lub ntiaj teb luaj tshua. Ces nws kuj tau yug kuv nyob rau qhov ntawd, ces thiaj li ua rau nws tuag yaj ntshis ploj los mus tag, ces thiaj li ua rau tus thawj coj me npau taws thiab chim siab rau Phoj Ej heev. Nyob rau lub sij hawm nws tau pab Nas Ej tiav tag, ces nws kuj tawm tuaj mus nrhiav Phoj Ej. Cawm Seej nyob rau lub sij hawm nws twb tsis tau kiag li, nws thiaj li tau hais qhia qhov tseeb rau Nas Ej hais tias, qhov tseeb tij laug Siv Yam lub plawv yog lub pov haum Vaj Xa Lab, qhov nws khaws tseg cia vim yog khaws cia rau koj, qhov uas nws xa kuv tuaj vim yog cia kuv tau tu saib xyuas koj. Kuv xav nyob nrog koj tu saib xyuas koj kom ntau tshaj no. Ces ib pliag Cawm Seej thiaj li txo nws tus kheej, hu lub pov haum Vaj Xa Lab tawm los, ya yuj lias los mus rau Nas Ej lub plawv, thiaj li ua rau Nas Ej mob siab tu siab heev. Qhov uas nws tau plam Cawm Seej mus, Nas Ej thiaj li chim siab heev rau Muaj Yaum, nws thiaj li tuav ntaj ncaj qha mus nrog Muaj Yaum sib ntaus. Nkawd ob leeg tau sib ntaus sib tua yam hnyav heev, ua txog thaum kawg Nas Ej kuj muab Muaj Yaum tua pov tseg tau. Los rau sab ntawm tus thawj coj me, nws kuj tau ncaj qha tuaj mus nrog Phoj Ej sib ntaus. Nws thiaj li ua zaj khawv koob ntaus nws lub phim, uas lub phim no yog nws niam lub phim, tuaj mus sib ntaus ua ke yam kawg dag kawg zog. Tab sis Phoj Ej tus kheej ntawd nws kuj muaj khawv koob loj siab heev, thiaj li ua rau tus thawj coj me cov khawv koob phim tsis muaj lub peev xwm yuav ua li cas tau rau Phoj Ej li. Ces nyob ib pliag ntawd tus thawj coj me nws cov tub txib kuj tau tshwm tawm tuaj, nws kuj tau tuaj pab tus thawj coj me nrog Phoj Ej sib ntaus. Tab sis nws los kuj sib ntaus tau ib pliag xwb, ces Nas Ej uas yog lub cev nab kuj tau nkag tawm tuaj, nws thiaj li nkag ncaj qha mus muab tus tub txib nqos noj rau hauv plab. Ces Phoj Ej thiaj li tau hais rau tus thawj coj me hais tias, kuv tsis tau tua koj niam pov tseg, nws tsuas yog raug kaw nyob rau hauv lub nkuaj dej khov. Tau hnub twg nws tas lub txim kuj yuav ua rau koj rov qab tau ntsib nws dua, tsuas yog koj yuav tau ua siab ntev tos xwb. Tus thawj coj me tau hnov li ntawd thiaj li ua rau nws tsis xav ntseeg. Nws thiaj li hais tawm los hais tias, yeej tsis yog li, kuv tos los tau ib phav xyoo es cia li yuav tas dawb li no, vim yog kuv chim siab tsis raug tus no los? Thiaj li ua rau nws chim siab nyob sawv qw ib leeg. Ces tom qab ntawd Phoj Ej kuj tau raws Nas Ej los mus rau lub vaj paj, ces thiaj li ua rau Nas Ej ntawd xav txog puag thaum i, nyob rau lub sij hawm nws tau pab kho ib tug zaj cia. Nas Ej yog ib tug neeg ntxim hlub lub siab zoo muaj dej siab, ces nws kuj yog lub sij hawm uas Phoj Ej qaug hlub rau Nas Ej. Ho Phoj Ej nyob rau lub sij hawm no, nws kuj tab tom khaws cov lw dej uas nyob rau saum cov paj npaj sau khaws cia rau Nas Ej, thiab nws kuj tseem tau hais rau Nas Ej hais tias, no yog cov dej lwg paj hwj kawg nkaus uas yog kuv khaws rau koj. Yog hais tias koj tau haus cov tshuaj txhaum txias nyob hauv koj lub nrog cev, nws kuj yuav ploj los mus tag, ces lub pov haum Vaj Xa Lab kuj yuav sib sau los nyob ua ke hauv koj lub nrog cev, ces yuav hloov pauv los mus ua koj lub plawv. Ces Nas Ej thiaj nug Phoj Ej hais tias, es koj yuav mus rau qhov twg? Ces Phoj Ej thiaj teb rau Nas Ej hais tias, tus neeg tsis muaj plawv li kuv yuav mus rau qhov twg los tsis tseem ceeb. Ces Nas Ej thiaj hais tawm los hais tias, yog koj hais raug lawm koj yeej tsis muaj lub plawv, vim hais tias koj twb tau muab koj lub plawv rau kuv lawm. Koj yog tus neeg tsis muaj siab muaj ntsws, thiaj li txiav yus cov khawv koob vim yog pab kuv. Koj yeej yog tus neeg tsis muaj plawv muaj siab muaj ntsws, thiaj li tsis ntshai txais hau ntaj los tau 300 xyoo. Ces Nas Ej thiaj li ua khawv koob muab Phoj Ej lub tsho hle pov tseg, thiaj li ua rau pom cov kev txhab uas ntau heev nyob saum Phoj Ej lub nrog cev. Ces Phoj Ej thiaj li tau hais tawm los hais tias, txij li kuv tau muab kuv lub plawv rau koj, kuv yeej tsis vam hais tias kuv yuav tau rov qab rov tau ntsib koj dua. Kuv tsis muaj qhov yuav khuv xim mus ntxiv lawm. Phoj Ej ke hais ke nrog lub kua muag uas ntws si tawm los, ces Phoj Ej kuj tau tuag ploj yaj ntshis los mus tag, ces thiaj li ua rau Nas Ej tu siab mob siab heev, thiaj li tsa hlo suab quaj yam tsis tso tseg. Nws ke quaj ke xav mus hais tias, tus neeg tsis muaj plawv kuj muaj kev hlub tau, Txhua yam uas nyob rau saum lub ntiaj teb no, nws kuj mus raws li lub ntuj tau tsim tseg. Tab sis xav tsis txog hais tias yam lub ntuj tau tsim tseg yuav ua rau tu siab tag npaum no. Ces zaj movie ntawm no kuj tau los xaus li no lawm xwb. Yog hais tias nej leej twg ho caum kuv los txog txij no thiab, thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Yog nej ho pab nyiam zaj movie ntawm no, thov nej pab kom like, kom subscribe, ua dej siab pub rau kuv thiab, es mam li sib ntsib dua rau lwm zaus, ua tsaug.